Kei te pukuriri te hunga nō rātou nei te tūtanga whenua 4G ki runga i a Maungatautari, ki te Kaunihera ā-rohe o Waipā. Ko te take o te riri ko te whakatū a te Kaunihera i tētahi kēti rino ki te tūtanga whenua 4G me te kore pātai ki te hunga nō rātou taua whenua. Ināianei kāre e taea e taua hunga te haere mā tō rātou whenua ki te punanga manu kei runga i a Maungatautari. Ina rā hoki ko te korero a taua kēti rā Me utu rātou ko ngā manuhiri ki te uru ki roto. E 45 kiromita te tawhiti o Maungatautari i te oko horoi a Tāwhiao i Te Ika a Māui, i kōrero te toihau o te uepū whenua 4G ki a Peata Melbourne i te rā nei. Ko ēnei nā taiapa i whakatūria ki runga o Maungatautari e te Kaunihera a Rohe o Waipā me MEIT, me te kore mōhio āna hoa noho tata, nā tāngata whenua. Before they put that gate there, people could just go up to the, the maunga and walk across our land into the southern enclosure and into the, uh, the sanctuary there where they got the kiwis, the tuis, the, Heoi, ināianei, me utu te tangata e hiahiatia ana ki te haere ki te whare whakaruruhau o nā manu. If they've found that they, they unlawfully put that gate there by the Environment Court, then they want 6 months to, to, to see if they can find a new entrance into the southern enclosure. Kai te tū nā kēti ki runga i te whenua o te hapori. Ko te raru kē, e kore e taea nā tāngata whenua te uru ki runga i ō rātou ake whenua. I whakaaehia hoki rātou kia uru mai a wai rānei me he utu kore. Koinā hoki te hiahia a ō rātou tūpuna. That's all gone out the window now because they've, they've done a whole lot of stuff on our block that we don't know about. Ko te kī a te koromatua o te Kaunihera o Waipā, a Jim Milcrest, he maha hoki nā mahi kua mahia hei whakamārie i tēnei take. E kore ia i whakahoki kōrero mai ki a Te Karere i tēnei rangi. I pērā hoki te kaiwhakahaere matua o MEIT a John Simmons. Heoi kua karangahia he hui tahi ki te Tarahiti 4G i roto i nā rā tata nei. We're not prepared to meet with them, we've got a, a, a steel gate on, on, on public property that's stop, stopping us from going onto our block. Ko te whiore noa iho tēnei o nā raru kua papū ake i roto i nā tau e whitu kua pahure. Heoi mō tēnei wā ka noho te tangata whenua o tēnei poraka i roto i te muhumuhu. Peata Melbourne Te Karere.